Agu di ser é fixi, ué. Ya pessoal sta li ku MC Tranka Folha. Ya nos. Em direto. Em direto, pessoal olha. Hoje né? Isso ali, pessoal. Dios. Dios. Pessoas manifesta muito positivo na show de MC Tranka Folha. Claro. Esse curte show mesmo, antes show de como que se fala campeão. Está do olho, sim, mano. Entra, entra na direto, menino. Palco. Minha mãe está falando, o menino queria ser em casa não. Com periquito. Já. Eu estaria no meu direto, menino, batendo, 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 pô, mas logo se apresenta de terra falgeira ao vivo, com banda. Como é que você experiência de, de topo com banda? Já, esperança e experiência com banda. No início, no começo, desanima, desanima, você duro, não pensa manga da conseguir, se como, é como é a vez, como é a vez, já eu tenho que ter tudo letra e o som na caquera, pouco esquecer nada e eu tenho que ter no compasso, na hora certa. É mais exigente, É mais exigente, entendeu? É mais sensato, no início, ah, você vai gostar, como mesmo, ah, não Ou não? Está a evoluir, está a evoluir, está a criar própria performance ao vivo. Pessoas estão curtindo. E gosta é uma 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 tá conseguir, que gosta você tá assistindo, mas tá craque, né? Você tá brinca com o próprio, você tá brinca com o gosto. Cara, e calheta também, da espera, da conta com os na calheta. Yeah. Próxima oportunidade que está todo ao vivo com o banda é na Calheta, né? Na calheta, é nóis. É nóis. Não, é verdade, não tava fixe, tipo assim. E essa gente aqui está lá mais pessoas. Agora tem que estar lá, não é pudesse. Festival de calheta, lá não sabe a vida panela, vai aguentar pressão gosta. Meninas, tem que aguentar pressão, tranca folhinha assim com demais. Se partilha, pode partilha. Sim. Ah, tá partilha, manente. Coco cresce. Se sai na ele. Usa ele. Nada que sabemos. Vai cá. O Sírio é cabo. Ele não nem se nem feliz. Ska, ska, ska. Dentro da folha, essa flu. Você não quiser partilhar na em direto nunca sendo. Motorista. Tavares de Vires. Cada hora num hotel, cada hora num avião, cada hora num aeroporto. Deus. Ou não? Batendo, atento. Segunda-feira, uma questão pessoal. Tudo que é praia. Tranca folha, flama aqui o nome é verdadeiro. Não é verdadeiro. Bom, eu não é verdadeiro. Não é que tranca folha em São Francisco. Original. Original é mamão. Exato. Original é mamão. Periquito. Não é Nádio. Nádio. Nome é Nádio, Nádio. Nádio. Nome Nádio. Nádio Mendonça. Nádio Mendonça Tavares. Tavares de Vires. Foi código. Yeah. Ei, ei, ei. Mas tudo coco entrou, tá chacota. Acho que Ah, você tá. Atenta direto, só não atenta direto, mas era foda, segunda-feira, mas precisa tudo, era caro, esquece. Onde nós ficar só? Onde? Menino rabida o panela. Sim, quando sai logo, logo. Mercado. Mercado não ficou lá no chão, ficou lá. Yeah. Na rotunda ali, na rotunda ali era a praça, era aqui, quando estava a fazer. E terra. Tarrafal. N konxe Tarrafal. Mo ki mar di Tarrafal igual ku di praia ou un koxa diferenti? Bisikleta. Gama di mar é otu stilu. Li, Otu stilu. Mo riu, nhos konxe Riu di Janeru? Li ki é Riu di Janeru. Atxa notu parti di mundu. Mar djuntu ku da meier muntanha. Tavares ta dixi. Pessoal, nu sta li ku MC Tranka Fulha, sima nhos odja. Nha manu, muito. Ma nós. Pessoas gosta. Pessoas que sta na sta direto, mano. Mas eu sou notificação que tenta na móvel Tranka Fulha. Afronta ku kuza fácil, pessoal. Notificação marmi. Ya, e feliz. Tranka Fulha que tá direto pa chamar, mano. Yeah. Dios. Tavares ta fixe, Tavares ta fixe. Skese ben ku pomba, bira mais Sou tardi flama sempre. mi, sou flama mi ta ta bo. Pomba na ta ben, na ta ben também ben conta ali junto bico. Yeah. Antes um cruxa sentado dentro estrada ta esperando. Ele é o criadinho agora. Aí queria vinha mano. Tanto carro se de luz é boa, mo pirque depois. É sentarado. Não. Entende? Esse é escuro que está crescendo. Deu um featuring de com o Levi lá, um improviso. Eu queria para MC Tranca Pessoal, Fulha. está direto, mano. Atenta. Eu falo, isso não pode. Pessoal, que é MC Tranca Folha, Checal. Só na Mar Trafal, Stios. Chancalei comentário, não sei de ligo. Não vai para Facebook, vai. Força Tranca Folha, gosto que ficha um coisa lá. O ficha um coisa. Tranca Folha. Tranca Folha, mestre deu fala mesmo, chamando. Tem que ver com Mostra tranca na beat. Riba beat. Pessoal, MC Tranca Folha está ali com nós. Stios, né, Fla, campeão. Ok? Nós vai ouvir essa música, tudo. Mas, o antes, mais um não milhão. Mas um milhão, brother. Um mês e 15 dias, É um milhão. Ela é um feito enorme, um grande, grande impacto mesmo, né, mano. Tá de parabéns. Já, são tudo deu 1 milhão, 2 milhões. Agradece tudo geral. Te dá aquele power, te dá aquele gosto, aquele vibração. Que hoje são 1 milhão, 1 milhão é que eu não querer. Se tinha 2 milhões, mama um boi, 2 milhões, sabe fazer 3 milhões. Para vir a panela, 2 milhões e 3. Aquele outro ali, mama um boi, 2 milhões. Para americano. Yeah, americano. 2 milhões e 3. E para vir a panela, onde chega 1 milhão num mês e 15 dias. Isso é 1 milhão. É uma importante, né? Depois aqui me prometeu, o pessoal também morre aqui, era vir a panela, chega 1 milhão, manda lança mais um single. Amanhã logo, liga pra hoje ainda bem, amanhã logo, tá entra estúdio e prepara coisa mais doida. Yes. Eu quero um mais todo aqui, essa é a minha mãe. Aguenta a pressão, Aguenta a pressão. ó. Oi, mano, tudo bom? Yeah. Deixa eu Yeah. Oh, não. Deus. Oh, deixa. Sonho lá te tira, lá te tira, senti me dessa, mano, mano. Campeão. Yeah. Olá. Podemos fazer um foto? Pode. Tá bom? Ah, pode ficar aqui. Ah, fazer Ah, um muitas. snap, vamos fazer um snap. Um snap, um periquito. Snap, yeah. Deus. Aguenta pressão, ah? Tá bom, agora vou fazer. Fazer foto, snap. Arie, maak een foto van ons. Ator ka ta fadiga. Wil jij Ator ka ten. Crazy. Chuma, chuma pel tranka fulha. Obrigada. Chuma pel, chuma pel tranka fulha. Menina da França pergunta-m como ti ta pel. Fla chuma pel tranka fulha. Ben un, ben un kabuverdianu fla mi ka kre txoma-m tranka fulha. Fla si N ka ten otu nomi. Fla ya, nha otu nomi e mama bua ó pirikitu. Ó pirikitu. Bom, dja N fla-u, konviti dja sta fetu pa bu partisipa na show di na tiatru di kómiku Sarafal. Prepara un kuza stioz la pa ben. É na ki Era tempu? un bon papel. Kau fadiga, ka ben fri. Bu é ator, ma fla. Klaru. Ator ka ta fadiga. Ator ka ten presa. Ator ka ta fadiga. 007. Oh no. Pessoal, nhos ba ta prepara. MC Tranka Fulha na teatru. Em breve. É ki dia agora? É só prepara, nu ta. Prepara un sena brutu pa ntra li já. Também. Pessoal, N ten ki dexa nhos pa li. N ta bai entra na Facebook pa N oja si pesoas sta la pa agradese-s tanbe. Ok. Nhos fika dretu. Até uma próxima oportunidade.